Le yindlu lamanenekazi mathathu esiyakha Community Nutrition nakwakhonza kunye aphekela abahlali baseMotherwell kuyo nekwangeyomnye wabo. Nangona inenyanga nje iqalile, kodwa sele inceda abantu abaninzi. uThandi Nokhanyo futhi uthi ilusizi imeko ebeyibona kule lokishi, nto leyo ebabangele ukuba badibanise iintloko benze le soup kitchen. Ibuhlungu into eyenzeka apha eMotherwell. Umgqomo kwelaa cala ndihlala kulo ukhutshwa ngoLwezithathu qho kusasa. Kudala ke ndibona abantu bemana ngogqogqa emigqomeni bakhuphe ukutya thina esokulahlayo. Ayandonwabisa le nto, ndaqomba mandingayibukeli nje, mandenze something about that. So into ebendiyenza xa kudlula aba bantu bezolantuka emigqomo besendibazi ngoku, bendibagcinela izinto zam ezisefrijini endiqonda uba bangazisebenzisa bona, ndibanike bendingazilahli kumgqomo. Ndiye kuye ndithethe nomntu ndimbuze uba kutheni ujonga nje apha emigqomeni, because abanye bahle ayingobantu abahlelelekileyo. Athi umntu andisenamali ndandiphangela. Okwangoku le soup kitchen iba ngoLwezithathu, kodwa bathi banqwenela ukuzandisa iintsuku ukuzama ukugweba indlala kule ngingqi yaseMotherwell. Bathi nabantwana bezikolo ezikufutshane baye bazokutya xa bephume phambi kwexesha lesikolo. Sijonge unyusa izinga leentsuku zethu esizazisebenzisa kuba sibona intswelo inintsi kakhulu. Nabantwana besikolo bayaza nabo bazophaka. Abantwana bashiywa abanye abanabazali, abanye bashiywa abazali beyophangela bengenanto yokutya. Injongo yethu ke sile soup kitchen okokuba masenze njalo. Bathi bafumana uncedo kwisiseko iPops. Bakwathi esi siseko sibanceda ngokutya, kodwa ezinye izinto ezifana neziqholo zokutya kunye nemifuno bayithenga ngeemali zabo abazifumana ekwenzeni imisebenzi yethutyana. uCelia Blow yena nongumnini wale ndlu nophila ngemali yobonelelo lwentlalo nocutha kwakuyo kuncedisa uthi banqwenela ukufumana inkxaso equka nendawo yokuqhuba lo msebenzi. Sibawela izitulo, sibawela isitovu, sibawela imbiza, sibawela ikhonteyina. Zezona zinto esizifunayo apha. Sifumane ke ngoku nendawo esafe esizawuthi siphekele kuyo nokutya, ngoba kaloku sibetha kuthi ezimpokothweni, akho ndawo sisapotwa kuyo. Umhlali oxhamlayo kule soup kitchen uNontozakhe Rhafani nohlala nabazukulwana nonyana wakhe osandula ukuphelelwa ngumsebenzi kwiinyanga ezintathu ezidlulileyo uthi le soup kitchen iluncedo. Kule mali yakhe yenkamnkam lo makhulu wenza izidingo zendlu yakhe kunye nezabazukulwana nanjengoko umama wabo nobeyintombi yakhe wasweleka. Uthi uyavuya ngoku enesidlo asifumanayo. Kakhulu isinceda kakhulu mama, mna phofu indincede kakhulu ngoba ngoku yabona ndimdala, abantwana babheka esikolweni, ndishiyeka ndodwa endlini. Ndingumntu ke ngoku we-treatment, yabo. So yabona ngoku ndithi noba ndiphekanga bakekho lo abekho apha, ndiyakwazi ukuza apha ndizowuthatha ndivele nditye. So iluncedo kakhulu kum. Omnye umhlali oxhamlayo uLukhanyo Mnxulwa nothi uyeke izifundo ze-plumbing ngenxa yokungabi namali yokufunda, naye uyayibona indima yesiyakha Community Nutrition. Uthi unqwenela kubekho abaxhasi abangenelelayo. Sisi wam xa ndixela inyani idlala indima enkulu ngoba abantu abaninzi abahlala apha enani abathatha intweni. Ndenza umzekelo, iitshomi zam ezininzi zivasa imoto phaa esikoreni. So ke loo nto apha emini akubikho mali mos, so ke siyabhenefitha apha. Umnqweno wam uthi ngasele soup kitchen ifumana iziponsa eziqinisekileyo, iziponsa ezirayithi. Lo mzuzu kungekabikho baxhasi boneleyo, isiyakha Community Nutrition iyaqhubeka nokulwa nenqele likakhetsekile. Yaye ithi likhulile inani labantu abaza kule soup kitchen ukusukela ekuqaleni kwayo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzandile Bhokhwana, eGqeberha.